mayambu ahanbamaktada channel asigi maikaidagi taramna oksari ngasi aina mayamgidamak black magic haiba butki wari ama amuk puduna laksari aina wari si pathoksaba matamda soiki lanki yaurabasu mayamna ngakpiu haizari mayamgidamak leizari black magic aigi ming yaima koi inganglok aduga ngasi su aina adomda wari siliba matamda ai kiri ai numit aduda aikoigi laibak phakibra natraga numit adu phatkidabra ai khangdi ai amadi aigi inaunipa aikoini numit aduda siramgadabadagi hingaubani adubu madugi matungda su mathangi tha taruk phauba aigi inaunipa awaba kaya mayok nakhi ai adomda aigi college amadi laikagi mamingdi haidok sararogi adubu ai aingonda thokiba thodok asina adombu tasengna ki henma ngamgani haiba thajai matam aduda ai amadi aigi inaunipa college tamli mahakna graduation first semester ni aduga aina mangondagi semester ahum heli lairik ningthijana tamnaba aigi inaunipa na haibadagi aikoina sahi du college hongdokhi college adu aikogi khungangdagi kilometer 150 muk lapi maram aduna aikogi babana aikogi leinaba mafam aduaida sillangki aikoi ani su aikogi college tagi khara lapna kabara amada leibani college kanaba hauba shubna tangi numit 8-9 mukta suriba matamni aduga aikogi marup mapang kharasu phangki inaunupagi marup ama college asida tammi adumoinamak mahak aikoi ani gi su best friend ni mahaki maming sonit kawi madugi haurakpa numit sing aduda ayamba matamda aikoi hum puna leiminei hapta ama mukki matungda aine nupi amakhak aigi inaunipaga loinana nokminaba amadi wari sanaba ukhi inaunipana aibu nupiduga sakhangna hanki aduga aingonda nupidugi maming Lakshmi kawi haina taki aduga mahak ngasita inaunawna college ta lakpani sakhangna hanbada aina sukna tangi momon nokhi adubu nupi aduna atamnana aingonda kolakhi aduga mahakna inaunipadsu konduna haiki phare dudi ai satlage yum lapi yaubuda yamna thengkhiba tari aduga satna mahakna aigi inaunipagi khajaida sunalami haujikti ai madupunamak urga ngakhi aduga aigi inaunipadi yamna harauna ui aina mangonda nupidugi maramda hangba matamda mahakna mahaksu nupiduga ngasita sakhang maikhang nabani nupiduna masana mangonda tinanaba hanglakpani haina taklakhi ai samakna nupi edu satkiba uhoi mahakna amubaga angangbaga yanaba phizol setli khut amadi saram phauba kolarna kupsilli ngaksamda mahaki scarf yasilli maduna makhori du su kupsilli yengbada yamna phajabadi natti adubu adum phajai mafi marol dadi aine isam samba mali adubu mi koidabadi khara henjilli aikoi ahingda aikoi kada amuk satki adugi matungda makhoini gi marakta wari sanaba haurakhi madu inau nipabu yengbatada khangba ngami ai maduda kaya thau sajilludi adumoinamak mahak aigi imanabugum loinaba inau nupani aduga aina haibasu tagadaba leiti adubu mathangi numitta aina atopa yamna nganingai oiba thodok amaga ukhi mathangi numitta college yaubaga aina nupidu aikhogi best friend sonit ka loinana yamna haraute yamna wari sanadun leirami makhoibu uraga makhoini amana amaga sahi kyadagi khangnarakpaga sap manai nupiduda kari magun yaubuno khangdi aigi lisat sajati hanadagi hauna khara serious oi aduna ai mi ama heka yamna thuna tona tinadi nupiduna aingonda wari sananaba koidanaba hotna khidabadi natti maana madusu tawduna yengkhibani adubu aigi lamsatti aigi thauda puring sangba adugumba lamsat oi makhoi marirak kadaida noma koiba satpa matamda ai amurak anirak khak makhoiga loinana satlui haujikti makhoi ahumsu ayamba matamda amatta oina uba haurakhi aigi inaunipa Vikas Sonit amadi Lakshmi aigi class su tongali aduna ai makhoiga pullabasu toina pundi ahanbada aina nupidugi wahai wata adu kainoma phawi samna hairabada maki scarf aduna magsambu adum kupsinduna thami phizol su amana amaga loina sap mane angangba amadi amubaga arangbini makhut animak matam pumlumakta khudang phawba kupsinduna thami aduga maki lamsa sajat adu masakka sanaramdi amukhak sumwari sabada inaunipana aingonda nupidu lairaba imungdagini aduga mahaki mamana mahak phidat phigai setpa pamdi haina taklakhi tapna aisu phibam madugi lamsa sajat adugi amadi
wahai wata adu hainarakhi aina madugi maramda khanba hantarakhi matam adudasu ai yamna dorodara taudi adubu aigi thamoida mahakkidamak khara koidaba poklakhi adumna nongmagi wari ai phajana ningsingli numit adu numit chuppa ama nong suduna lei aduga Lakshmi na aigi inaw ni pada maki ahalaman yumda leite haina message tharakhi aduga mahakna aikhoi pumnamakpu mayumda kaurakhi aikhoi haibadi ai sonit amadi aigi inaw ni pa aina pung yengluba matamda numidangi pung 13 tadun leirami aduga aigi inaw ni pa na aibu mafam aduda satnaba themli adubu ai maki wafam sing aduda yamna thau sajin khidi madubu thintaduna thami marak aduda Lakshmi na inaw ni pada location su tharakhi aina location yengba matamda maki mayum yamna lappa asikpa mafam amada oi aikhoigi location dagi kilometer nifu dagi nifu manga muk thapi haujikti aigi inaw ni pa adu aibu mahaka loinana satnaba hanjin na haiki aibu bapta handuna lei aduga aina mangonda oina masi matam saba matam nati aikhoi mahaki khungang laifamgi maramda phajana su khangba nati mafam madu aikhoigi damak sakhangdaba mafamni lambi su kamdouramgadabuno khangde haina bap tahali maana sonitasu call tawduna themnaba hotnakhi adubu asuk thenglaba ahing aduda masak khangdaba mafam amada satpada maakna su yaraktri numit aduda numit chuppa ama yamna nong takhi aduga ahing chuppa amasu nong pitpit chuduna lei inaw nupagi mut op oikhi maakti satpa pamani adubu mathantadi natti aduga nongna maram oiraga mamai thangda mahakna satpagi plan cancel tawkhi aduna Lakshmi na mangonda phare nongma mayumda sak saba la o haina message tawrakhi aduga matam aduda aina mangonda phare aikhoi satlusi haiki haujikti nong nini duda Lakshmi na aigi inaw ni pada karigumba khara adum sanaba pi karigumba matamda inaw nupagi damak atangbagi puraklami ai madu pumnamak yengduna leiribani adubu karigumba ama natraga amadadi asoiba yauri aina maki wahai kharada haujik su karigumba ama tawi karigumba matamda mahakna ikhoida sanaba pirakpa posak adugi mahau karigumba ama tawi mahakna amuk anirak aingonda su karigumba khara sanaba pirakhi adubu athumba posak sing adudasu aina karigumba khabagumba manam sienbagumba ama phawi aina amurak anirak test tawkhi aduga khudakta kam thokhi adubu inaw ni pa na aingonda mahak lairabi imungini aduni yamna khanjillunu mangonda madu nungai khidaba yai haiki haujik madu pumnamak sathari nongmadi aina atopa angpa thodok amaga ukhi nongmadi nungtigi matawgum college suti tharaba matungda aikhoi loina wari sanaduna college tagi mapalda thorakpani marak asida kanagumba nupa amana Lakshmi da thengzilakhi aduga maki kudangi phurit adu mathakta singkhalakhi mahakna maki phurit adu semjillengaida ai wakhal maki makhutlomda satki maki makhutta mafam khudingda lenbagi dakpham tai yamna manung hanjinba amuba dakpham adubu mahakna madubu thuna kupsinki aina khara singnarap tawba miengda maki makhutlagi hangattuna maki maithong mapada yengi aduga mahakna aibu uraga aina maki makhut ukhre haibasi khanglami aduga ahing aduda aina atopa wari amaga taba phangki aduga madusu mahausagi matawgum inaw ni pagi masindagi madudi sahi kharagi mamangda maki boyfriend ama leirami aduga nupadu yamna phattaba nupani aduga nupadugi maramdagi mahakna maki makhutki phibam madu ohenkhibani aisu maki wafam madubu yaki hoi adumna oirambasu yai aduga ahanmada mahak madupunamak haidokpada ikairamba oirambassu yai aduna maram aduna su mahak maki makhut adubu kupsinduna thamba oirambassu yai adubu madu oiduna su madupunamak aduda karigumba amadi yauri madu ai bap taba ngamkhidi aina mahaki maramda karigumba ame khanba matamda natraga mangonda singnaba matamda matam pumnamakta aigi inauri pana karimata hangnudrabasu aingonda mahaki wari ame hektali mahakna aina nupidugi maramda kari khalibano haiba khangmaga sap mane haujikti wafam singasi amadi sakhang maikhangnaba tha ama makhaimuk haukhri aikhoi pumnamak luna tinaba marup oikhri adubu madu oidanasu aina khara thaptokna loini maramdi sonit ka loinabada aina afaba wakal khanbagum Lakshmi ga loinabada kaidaunungda khankhidi adubu mahakna su matamgi matung inna maki anaba manaw nupagi lairabi mamagi
amadi yumgi phibamgi maramda wari saduna aikhoigi minungsi phangki aduga asumna tawna mamai thangda numit adu yorakhi numit aduda aikhoini yamna akiba phaukhibani numit aduda aikhoigi college suti oi pung ani muk tarakpa matamni aduga matam aduda Lakshmi na inauni pada call tawroktuna makpu magi mayumda laknaba hairakhi numit aduda nongsu sukhidi nungthilgi matamni aduna aina mahakpu thingba ngamkhidi aikhoina sonita laknaba hangba matamda mahakna mahak thabak ama sathokli aduga mahak lakpada thenglagani haina taklakhi maram aduna aikhoi ani khak bike puraga Lakshmi gi mayumda satnabagi damak thokhi aikhoina madu plan tawringai amadi mahaki yumgi location bu map ta yenglingai matam aduda Lakshmi gi phone amuk ana lakhi aduga mahakna inau nipada mapaldagi karimata saraga lakanu yumda imana nakhoigi damak sak semduna thamle hairakhi hojikti maduda singnaningai oiba wafam amata yaukhidi adubu madu oidunasu aina maki sana badugi mahau khangi maram aduna aina inau nipada nangoina satho ai makhoida ai ngasi karimata saba yade haige haiki hojikti aikhoi yum thibada awaba kharadi phauki maramdi Lakshmi na tharakpa location aduda map ta mafam aduda yum amata leiba ukhidi madu oidunasu aikhoi mangonda hangduna map ta lambi thiduna pung mari makhai phawbada makhogi mayum phawba yokhi yum madu tasengnamak yamna lappa asikpa mafamda oi manak nakpada atoppa yumsing atoppa dukan amata leite pumnamak isuk sukpa amadi asikpa oi yum madu manak nakpa khungangsingdagi yamna toppa amadi yamna lapi yum madu lambi mayada leiba sunati madudi main oiba lambi dagi kilometer ama ani sangsillaga lei yumgi manakta mobile gi network su amata phangdi aduga mobile gi mathau su tawdi matam aduda khungangi mafam singda hojikan gi matogum tawar sing leiramdi maram aduna aikhoina wafam aduda kaya khanjiludi adubu yum madu ariba yumni akaiba yum amagi matogum tawi phalang singi plaster phaktokpa amadi phatri hojikti aikhoina mafam aduda yorokpaga yum madu uraga tasengnamak Lakshmi mafam aduda leiramgadra haiba thajaba ngamkhidi adubu aikhoina mafam aduda yorokpaga Lakshmi masamak yumgi mapada thuroktuna lepkhi aikhoini su mahakbu uraga yumgi manak phawbu satkhi aduga yum manungda khong thangsinaba tawbaga aikhoina Lakshmi gi matungdagi makholama tarakhi maki mamana tunglomdagi aikhoida hairakhi yetlom natte oirom thangba nakhong hana imungda thangjilu maki wa taraga ai mafam aduda lepkhi aina manungda kok thinjinduna yengi maduda yum madu pumam mammi mangal kharadi ngali adubu madusu ngandabaga sap mane maki mamabu yenglubada Lakshmi na phit manga dagi hena wanglaga maki mamana phit ahum mari mukta wangna ui mafam aduda amambada aina maki height adu uba phangi adubu maki maithongdi uba phangdi mahakna amuk aikhoida mahak yum manungda lai khoiramli aduga masi aikhoigi satnabini madudi isorbu pelhannabagi damak aikoi yet thangba khongna kaidonungda sangdi hairakhi ai oinadi madu atoppa karinoma tawba wafamni adubu inau nipa makhogi wafam adubu yakhi aduga oi thangba khong manungda thangjinduna yum manungda sangsinki maki mamana aikoi animakta sinduranami aduga aikhoibu taramna okhi khongset kamdaurake karigumba nungai taba amata leitaba natra haibana singba wahang khara hangki aduga aroibada sakki maramda hanglakhi adubu aina maki paukhum amata pikidi maramdi yumgi manungda khong hek thangjilakpaga aina isada hainadaba ama phawba haurakhi amana yumadu yamna mammi thonau khudimak lonsilli yumda mafam khudingda parda khalli aduga karinoma tawba manam namthiba manam ama namlami aidi manungda sangbaga khara oningba phawki handaksu Lakshmi na hangluba tawduna masi aigi inau nipa nari mak maingal uraga pakhatli maram aduna aikhoina yum masibu matam pumnamakta mamanduna thamba tai hairakhi hojik aikhoi mahakki manau nipa nabagi wari di khangi adubu mahak lengba ngamde haiba wafam masidi khangkhidi aina mafam adugi kasin namada yamna munna yengi mafam aduda aikhoigi chahi longari nupa ama phayup supsillaga tumduna lei hojikti ai mafam aduda khangduna leiba ngamlaklamdi aduna Lakshmi na amuk hairakhi
लाओ अखोई मथक्ता टेरेस्ता चसी मतम अदुदा लक्ष्मी की ममानसु अखोइदा हाइरखी आई मधु फाउबा लाई खोरंब लोसिलमगी ईश्वरदा हाइराकलमगी मधुगी मतुंगदा अखोई चाक चानब तौसी अदुगा मतम अदुदा लक्ष्मी अईगी खुद पाइरगा मथक्ता टेरेस्ता चटपा हौरखी आई इनाउनिपासु अखोगी इतुंगदा सुम सुम लाखी अदुदा लक्ष्मीना महाकपु खुदक्ता मफम अदुदा लेपहनखी अदुगा महाकपु मखादा ममागा लोइनना ngahak leiramnaba haiki लक्ष्मी की वा तारगा महाक अमुक लेपख्री माकी वाइसिंग अदुदा करी जादू याउबुनो खंगदी हौजिक्ति आई खांगब वाबा हौरक्लमी मरम अदुना आई यामना थुना मथक्ता चटखिरमी आइना मथक्ता कारक्पा मतमदा अतोप करिनोमा तौबा फिबम अमगा उबा फंखी मथक्ता फौरिबा फिरोल खुदिमक अमुबा मसु ओय मफम अदुगी मनाक नकपदा गमला 15 कुनमुक लई अदुगा गमला खुदिमक की पानबी कंगी खरा अमदी सीरी अदुगा आइना मफम अदुगी पोसक खुदिमकना मफम अदुगी फत्तबा शक्ति यदुबु उथोकपा फावबा ngami आइना सोर खरा सांगना होनजिली अदुबु करिमत नुंगाइबा फावदी मफम अदुदा अहांग मफमदा लेइरबसु आइना करिगुम म फावखी आइना लक्ष्मीना मफम अदुदा गमला अमगी मनाक्ता संगसिलगा सिरुम नारुम तौरबा पानबी अमा फुदतखिबा उइ अदुगा मतम अदुदा आइना माकी मखुत्ता लेनबगी हुबाटपगी दाखफम उखी मधु अदुकी मतिक यामी माकी ngaksamdasu karigumba dakpham khara tai मधु पुनमक उरगा आई हेना हैनदब फावखी आई मफम अदुदा पंथदुना लैबा ngamlakkhidi आई अमुक मखादा कुमथबा हौरखी लक्ष्मीना आइंगोंदा नाइखो कदाइदा चटलिबनो हंगलखी अदुबो आइना पाउखुम अमत्ता पिरमदना अरीबा अतेकपा सिरिसिंग अदुदा कुमथदुना अकाइबा युमदुदा चटखी मखादा कुमथरकपदा मफम अदुदा का अदुदा आइगी इनाउनिपा लेरमद्री मफम अदुगी अनकपा का अमदगी आइना अंगांगबा मसुगी मंगालम उरखी अदुगा आई अतमनना का अदुगी मनुंगदा संगसिनखी मफम अदुदा संगबगा मखल अमगी नमथीबा मनम अमा आइना नमखी माइथोंग पुंबदा नमथीबा अमा संदोखरे अदुगा आइना आइगी इनाउनिपा मफम अदुदा यामना चौबा कैंडल अमगी मयादा नुंग अमदा मखोंग थमदुना फमलगा लैबा उइ मफम अदुदा माकी मनाक्ता फलांगदा करिगुंबा ईश्वर अमगी फोटो थेटली मधु करंबा ईश्वर ओइरबनो खंगदी अदुगा अनेम्बी नुपीदु हाइबदी लक्ष्मी की ममा मफम अदुदा फमलगा आइगी इनाउनिपादा करिनोमा तौदुना लई आइना मफम अदुदा लेपा उरगा मांगना आइंगोंदा यामना तपना हाइरखी लाओ मफम मसिदा फमलु लाई खोइरंबा लोइगदबा एहाक्ता ngairi आई करिमता खंथखिदी आई अतमनना मफम अदुदा संगसिल्ली अदुगा आइगी इनाउनिपागी मखुत्ता पाइरगा सिंगबा हौई माकपु सिंखटपा हौई इनाउ मफम असिदगी ससिलाउ आई हक्सांग नुंगाइदे आई युमदा अमुक हंदबा यादे अदुबु आइगी इनाउनिपा मंगोंदा थवाई अमता याउद्रबगी मओंगदा फमदुना लई मा करंबा वाखलदा लैखरबनो खंगदे मंगख्रबरा वांथख्रबरा खंगदे तालक अदुदा नुपीदुना आइगी खुत्ता पाइरखी इहे कदौरगे सुमतंगी मिनिट अनीतगी वानी करिसु तौरोय खरा ngaइबा कल्लु अदुगा माकी मओंग अदु आइना उबदा करिनो अमा तौई यामना हैनदबा ओय तालक अदुदा लक्ष्मी कादुगी मनुंगदा लाखी अदुगा आइबु बाप तानबा होनै मरक असिदा माकी ममा हौगतुना लेपखलखी अदुगा महांगना आइंगोंदा सटना हाय सुमतंगी मिनिट अनीता ngaइखो लाई खोइरंबा लोइगदबा ngaihakta ngairi अदुगा आइना मंगोंदा लाउदुना हाय अखोइ लाई अमता खोइरमलोय अखोइबु सुमतंगी मफम असिदगी चटनबियु अदुबु नुपीदु खुदक्ता मफम अदुदगी थोखी अदुगा मसाबु मथादा पमखत्तुना अमुक हलखी मनुंगी अकोइबगी फिबम मदु अदुक्की मतिक करिनो अमा तौबगी सांगदी आइगी मित्ता उफुल संगबा हौरखी अदुबु आइना उरिबदुदा आई थाजबा ngamखिदे करमना अपिकपी नुपी अमना मंगोंदगी हेना चावबा मचानुपाबु यामा लाइना थांगतुना पुरकबा ngamगदुरिबनु मचानुपा अदुदी अखोइ मुक चावबनी अदुगा लक्ष्मी की ममाना मचानुपाबु नत्रगा ओइनिंगबमबु ओइरबसु माकपु अपिकपा अंगांग मचा अमगी मतौगुम थांगतुना पुरखी अदुगा नुपा अदुबु मफम अदुदा पुरक्तुना माकना नुंग मनाक्ता लेपहनखी नुपा अदु येंगबदा अंगावबा माली हंजिन हंजिनना करिगुंबा लपसा साजत अमा तौई मसिन पैथोई करिगुंबा मतमदना नोक्तुना लई करिगुंबा मतमदना अंगावबा गुमदुना तौई आइना नुपा आसी नाम सोइरबा नुपानी हाइबा खंखी
Lakshmigi mamana mahaki makhong adubu amuba leitum aduda thammi aduga nupaduna hanjin hanjin mahaki makhong adubu nung adudagi lauthoklami aduga nupiduna hanjin hanjin mahaki makhong adubu nung aduda thenganduna lei aduga matam aduda aina mafam aduda thamliba isorgi photo adubu munna yengi adubu ai madu karamba laino haiba khangba ngamkhidi yamna sathi karigumba ma tauba sakpham karino ama tauba kusu mangonda haraubagi mawong matau amata yaudi aine isabu upai ma tawduna themjinjei aduga inauni pabu kanna mafam adudagi singba howi Lakshmi na aingonda yamna kanna thingbadi tawdi adubu sumutangi aibu ngaihaktang leinaba hanjin hanjin na haiki adubu hojik fawbada aina mafam asida tawriba khudimak isorbu khoiramba natte haiba sidi khangki mafam asida pumnamak karigum ama tawi aduga aina amagi matungda ama inauni pada mahakna hek wakhal taraktri phawba khubakna thajili aina makhoida hanjin hanjinna ai lai amata khoiramba pamdi ai mafam asi hainadi ai matungda amuk tungkona laki hojik oinadi aikhoibu sadanbiyu haiki khubakna tara kulak thajilaba matungda inauni pa wakhal tarakhi aduga mahaksu pakhatuna mafam amadagi mafam amada koyeng yengba howi aina mahakpu singkhatuna yumgi mapal tamna puthokhi Lakshmi na maki mamana aibu khamnaba khara honakhi adubu ai isorgi ming sonduna mafam adudagi thorakhi yumdagi mapalda thokpaga inauni pa khara henna wakhal tarakhi aduga mahak mafam aduda mangonda kari thokhibano haiba karibata khangdabagi mawongda yengba horakhi mahakpu bab tahanaba wari sanaba aingonda matam leikhidi aina mangonda sumnatangi nang ai tungda tongu aduga aingonda setna kolaga tongu haiki ai isamak yamna pakhatki adubu mahakti karibata khangba ngamkhidi mahak Lakshmi gi yum madu uraga amuk hanna adomda satpa hawi adubu aina mangonda lauduna haiki ai wase taw karigumba siningdrabadi sumnatangi aingonda konduna layu adugi matungda aikhoi upai ma tawduna bike thawduna mafam adudagi satki aina amukta phawba tungon thoktuna Lakshmi amadi mahakki mama aikhoigi tungda leiribra leitabra haiba phawba yenglodi mafam adudagi khara lapna satlaga aina aigi imada call tawki ai yamna pakhatkhi aidi aikhoida mafam aduda tawribadu karino haiba phawba bab taba ngamkhidi aini imada thodok pumba hathu hathu tami aduda imana aingonda manak nakpa laisang amada satlu karigumba ibudogi laisang oiragadi phagani aduga mafam aduda satlaga maibada nakhoida thokliba khudimak tamu hairakhi aini imana hairakhiba adumak tawki mafam aduda aikhoi koithi thiduna laisang amada sangki aduga laisang adugi maibada aina thodok khudimak tami mahakna aikhoida ibudogi makhong soknaba mahaki yaifam mangol nijenaba hairakhi adugi matung khutta kinaba isorgi lang amamam pirakhi madugi matungda aikhoi hanadagi hena haksang yamna nungaiba phaurakhi aduga mahakna aikhoida mafam adudagi yum tamna satnaba hairakhi mafam adudagi thorakpaga aina bike ki tanki full tawki aduga bike na kilometer sama hena thauduna ahing aduda aikhoi gi yumda satki yumda satnagi mamangda aina sonita su phone tawkhibani aduda mahakna aingonda Lakshmi na mahakpu Lakshmi gi mayumda ahing leineba kaurakli haina talakhi aina mangonda oiningba amabu oirabasu Lakshmi ga mafam amatada satkanu mahak wari phawbu saganu karigumba mafam ama hekta urabadi mafam adudagi lapna satkhu natraga sumdawru nang haujimak aina nangonda kolamuk hana taruktriba phawba nayumda satlaga leiruro haiki matam aduda mahakna aingonda pakhatuna kadawrage angawba mandu wa mayam ngangliba karigino haina hanglakhi maduda aina mangonda sumutangi pumnamak tambagi matam yama leite haiki aduga karigumba nang siningdrabadi sumutangi mafam adudagi senkhu aina ngonda hayang gyan tana phone tawrakki aduga aikhoida kari thokibano haiba pumnamak tamge haiki hojikti mahak khara thajaki aduga mahakna ai ngasimak yumda satkhage hairakhi yumda satlaba matamda aini yumgi mioisingda aikhoida thokhiba thodok khudimak tami nupi dugi maki mamagi amadi maki manau nipagi anabagi maramda pumnamak tamkhi yumgi mioisingna amuk anna aikhoinibu mai okthokpikhi aikhoigi damak isorbu khoiramjakhi matam aduda makhoina aikhoibu manak nakpa laisang khudimakta puduna satkhi makhoina tawbi yaba khudimak tawkhi aduga aikhoisu haksang nungaiba haurakhi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯐꯝꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯗ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯄ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯒꯤꯐ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯗ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯔ ꯃꯇꯥꯏ ꯋꯥꯏꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯃꯨꯜꯂꯒ ꯅꯝꯕꯔ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯥ 2-3 ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯕꯥꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯣꯂꯦꯖꯇ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯕꯂꯤ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯛꯁꯃꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯕꯥꯗ ꯁꯨꯝꯃꯇꯪꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯖꯨꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯍꯜꯂꯒ ꯆꯠꯂꯒ 19रक ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯟꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯌꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯕꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥꯕꯨ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯥꯟꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯩꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯥꯕ ꯈꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤꯜ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯜ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯚꯁꯃ ꯁꯣꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯚꯁꯃ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯇꯣꯟꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯦꯛꯄꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯅ ꯁꯦꯝꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯛꯆꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯛꯄꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯣꯅꯤꯡꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 2ꯗ ꯏꯅꯥꯎꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯣꯕꯗꯨꯗ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯇꯤꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯀꯥꯝꯕ ꯂꯥꯡꯈꯣꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯕ꯭ꯂꯦꯛ ꯃꯦꯖꯤꯛꯀꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ
aduna maram oiraga magi haksangi thawai sakti asibu anabadugi masada thajinabagi damak masipunamak tawkhebani haina talakhi aduga matam maduda magna aikhoida masi masu talakhi madudi asigumlaba black magic tawba miyoi singi masada makal makalgi mayek sing yeksilli makhoi masada matam pumnumakta dakpham sing uba phangani makhoi yengbada asamba mi mangani adubu manungda yamna phattaba miyoi singni makhoi na makhogi akoibada phattaba sakti sing sandoktuna leinabagi damak makhal ama heki upay ama tawi samna hairabada gamla tharaga makhoibu sinaba thadokpa natraga sasan yoklagana makhoibu kaidonungda masinjak phajana pisabidi makhoibu matam pumnamakta phuduna thami makhoina hek sidriba phawba laknaduna thami makhogi mayumda leiba posei ayambana amubu masugi oi natraga makhogi mayumbu adum mamanduna thamba pami haibasini lamboi baduna madu pumnamak taali aduga eina lakshmi maki masada tariba dakpham maki mayum mafam aduda thamliba gamla madu pumnamak amamamta oina ningsing lakhi aduga aroibada lamboi baduna adugumlaba posak sing adudagi aikhoi matam pumnamakta section leiba tai kanagumba amana nangonda atamnana karigumba ama sanaba piraklaba kari amata kodana loinanaba honaraklaba naki phirol natraga karigumba posak ama niraklaba madupunamak nangonda karigumba makhal amagi black magic taunaba honaba oibe yai haina talakhi ai mafam adudagi satkhri aduga inau nipa mathangi numit ini humnida hanagumna normal oirakhi mangonda wakhal nuaitaba kharadi phawkhi adubu mathangi tha kharada mahak madudagi su pharakhi sonitsu nongma mahaka unaba lakhi aduga mahaksu thodokpumba targa ngakhi adubu hojikti madu pumnamak phakhri aduna marup mayam nakhoi mayamsu matam punamakta wafam sing asi ningsingu nangonda kanagumba ame hekna karigumba ma sanaba piraklaba maram laitana nahaka loinanaba honaraklaba natraga hanjinna nangi nanakta naksinaba honaraklabadi madu nangidamak phattaba ama oibe yai masini marup mayam ngasigi wari mayam adudi mathangi warida amuk punna thengnarasi